Napanrasa-rasa ka lino salama 11 bulan. Masa suleng de ulle salaiwi lino. Melo ka 1 bulan full ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itanai ko tauwe, wah, wah, wah. Kenro ko mala dui. Aga na melli werre, na tau peddi mo. Aga na melli werre. Aga na melli bale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak terasa dengan perjalanan waktu ke waktu, akhirnya subuh ini kita telah memasuki subuh yang ke-15 di bulan Sya'ban ini. Berarti Bapak Ibu, tinggal beberapa hari lagi ke depan, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Bulan yang penuh hikmah, bulan yang penuh ampunan, bulan yang penuh berkah, bulan yang kita rindukan selaku orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga saba'na? Nasaba memang narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba," majeppu uleng Rajja, "syahrullah," ulenna tu Puang Allah Ta'ala. "Wa Syu'banu syahri," naiyatosi uleng Sya'ban, ulekku tu naseng Nabitta. "Wa Ramadanu syahru ummati," naiyatosi uleng Ramalang, ulennai ummaku. Iyatona tu passabarenna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir bulan ini, di akhir Sya'ban, menre itu mappedato Nabitta. Aga ise'na pedato'na Nabitta? Makkedai Nabitta, "Ya ayyuhan nas, e sininna rupa tauwe, qad azallakum syahrun azim." Pada melokko tu mennang napole uleng maraja, syahrun mubarak, uleng mabbarakka, fihi lailatun khairum min alfi syahr. Ilalenna iyaro ulengnge engka tu seddi wenni masero lebbi na sisebbue uleng. Man taqarraba fi bi khaslatin min khisalil khair. Nanigi-nigi naseng Nabitta pegau seddi deceng ilalenna iyaro ulengnge, kana kaman adda farida fima siwa. Angke'na itu deceng engkae mupegau, pada elona seddie parellu ri saliwenna iyaro ulengnge. Wa man adda fihi faridah, nanigi-nigi papole seddi parellu ilalenna iyaro ulengnge, kana kama adda sab'ina faridatan fima siwa, pada itu angke'na 70 parellu ri saliwenna uleng Ramalang. Inilah salah satu yang membuat orang beriman Sangat rindu, cinta dengan bulan suci Ramadan. Sehingga apa yang terjadi? De'pa baja tama uleng Ramalang, mereka selalu berdoa kepada Allah, sarekkuammengngi ipasiruntu uleng Ramalang. Makanya ada sebahagian hamba Allah, iyaro tassitaungnge nabagi duai, 6 bulan setelah bulan suci Ramadan, aga paddoangenna? Makkeda paddoangenna, "Eh Fuang, terima kasi ibadahku dalam bulan suci Ramadan yang lalu." Itu 6 bulan. 6 uleng nillau doangeng ibadana ilalenna uleng Ramalang labe'e, itarima ri Fuang Allah Ta'ala. Kemudian, 6 bulan selanjutnya menghadapi bulan suci Ramadan, dia terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga si paddoangenna? Millau doassi ri Puang Allah Ta'ala ipasiruntu Ramalang. Dan ini bukan sesuatu yang bid'ah. Kenapa, hadirin sekalian? Karena ada contoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta to nassarie pammase nennia asalamakeng, duampuleng sebelum muttama Ramalang, dia selalu berdoa kepada Allah dengan doa yang sangat populer, turi nabaca alena gurutta Ustaz Mustafa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Eh Puang, berkahi kami pada bulan Rajab dan pada bulan Sya'ban, dan sampaikan kami pada bulan Ramadan. Itu doanya Nabi, 2 bulan sebelum masuk bulan suci Ramadan. Makanya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau sampai hari ini de'pa nengka tettokengngi ati, de'pa nengka taleppakengngi lillah untuk dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, tettokenni ati, hadirin sekalian, taleppakenni lillah, millau doakki ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi napasiruntukki uleng Ramalang. Subhanallah. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Yang luar biasa, ada seorang hamba saking rindunya, cintanya dengan bulan suci Ramadan, bukan hanya dia berdoa, de'na millau doangi bang alena siruntu Ramalang, tapi yang luar biasa, nassempajang hajjakengngi uleng Ramalang. Ini sesuatu yang luar biasa. Mungkin di antara ribuan umat, nulle kapang jarang pegau iya. Uleng Ramalang nassempajang hajjakeng. Di waktu malam dia bangun sholat. Sholat apa? Sholat hajat. Setelah dia sholat hajat, dia menangis, hadirin sekalian, berdoa kepada Allah. Aga nillau? Ciddi bawang. De'na gari paddoangengnge. Sholat hajat memang untuk Ramadan. Aga nillau? Eh Fuang, pasiruntuka kasi Ramalang. Pasiruntu. 1 jam dia berdoa, 2 jam dia berdoa di waktu malam cuma satu. Aga nillau? Selama berjam-jam dia berdoa, sambil menangis dia berdoa. Aga nillau? Pasiruntuka Ramalang. Ini sesuatu yang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Orang yang seperti ini, yang terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipertemukan dengan bulan suci, ketika doanya dikabulkan Allah. Iya ko itarimai paddoangenna ri Puang Allah, dia akan semangat ibadah di bulan suci Ramadan. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, bulan suci Ramadan yang akan datang ini, saya ibaratkan seorang tamu. Bukan tamu sembarangan. Ini adalah tamu spesial, tamu istimewa, tamu agung, tamu yang terhormat. Mallari ada ri seseta idi rupa tauwe. Iyako engka tamu malebbi, tamu terhormat, melo jokka ko bolata, kira-kira aga tapigau? Misalnya, me engka Pak Bupati jokka-jokka, me engka gubernur e, melo engka presidengnge ko bolata jokka-jokka, kira-kira aga tapigau? Tentu insya Allah, yang pertama kali kita lakukan, hadirin sekalian, kita mengadakan pembersihan. Tentu mappaccing-paccingki, ipaccingi pekarangangnge, ipaccingi bolae, ipaccingi ruangan tamu, ipaccingi kaderae. Magi na tu mappaccing-paccing? Aga sebab tu mappaccing-paccing? Supaya iyaro tamutta matu masennang namanyameng pappineddinna. Nasaba magi? Degaga caccai mapaccingi, jamaah dimuliakan Allah. Saya yakin dan percaya, kita tidak bisa betah di masjid ini, bennengngi masigittae, liwe ronto'na, liwe carepana, tegani tai ciccae, tegani agae. De' mapaccing, tentu kita tidak betah, hadirin sekalian. Makanya, Menjelang masuknya bulan suci Ramadan ini, supaya kita menyatu dengan bulan suci Ramadan, harapan saya, bersihkan dirimu lahir dan batin. Ustaz, pekkogi carana ipaccingi ale lahir batin? Yang pertama, perbanyak istighfar. Pamegaiwi istighfarta, pamegaiwi tobatta ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro istighfar e makessing na makanja narekko ipasibawai pasanganna. Aga pasanganna? Iyanaritu sempajang toba. Na iya tosi sempajang toba e makessing na malebbi narekko tapasibawa toi pasanganna. Aga pasanganna? Iyanaritu mandi taubat. Makanya harapan saya kepada kita semua, nasaba sipaceddekangngi ramalangnge, makessini to mattongeng-tongeng, hadirin sekalian. Cemme tobaki yolo. Puraki cemme toba, assempajang toba ni. Puraki massempajang toba, perbanyak istighfar. Tapi ingat, ketika kita membaca astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, tolong Bapak Ibu, renungkan seluruh dosa-dosa yang pernah kamu lakukan. Aja mubaca bangngi, astaghfirullah, addampengika Puang, tapi ranna-rannai, engngerang-ngerangi sininna dosa-dosa yang engkae pura mpegau. Pura taballe tau e, tatipu tau e, puraki mappangaddi riolo, minuman keras, massabu-sabu. Renungkan semuanya, hadirin sekalian. Ketika sudah muncul di dalam hatimu, sudah muncul dalam ingatanmu dosa-dosa yang pernah kamu lakukan, yang kedua, munculkan penyesalan. Sassakenni ale, pegau iyaro sininna dosa-dosa ero. Setelah muncul penyesalan, bikin perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkadaki, "Eh, Puang, mappamula kasi wettu de na melli siresangi massabu-sabu, minum, manipu, dan lain sebagainya." Munculkan perjanjian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk de talisu ero dosae. Insya Allah, mapaccini tu dosamu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat, dosa yang ada kaitannya dengan Allah, tapi dosa yang ada kaitannya dengan manusia, de najaji, Bapak Ibu, narekko de tajokka siaddampeng-dampengeng. Makanya aja mutajeng makkeda pura malleppa tau nappa ka siaddampeng-dampeng, aja mutajeng iyaro. Siaddampeng-dampengeng menni, hadirin sekalian, menjelang masuknya bulan suci Ramadan. Siaddampeng-dampengekki tomatoakku engkae hadir. Niga misseng ko engka gauta, kedo-kedota, ile-ile matatta, teppa-teppana timutta, soe-soena limata, akka-akka ajeta. Tidak sesuai, hadirin sekalian. Maka menjelang masuknya bulan suci Ramadan, siaddampeng-dampengekki tomatoakku engkae hadir. Tapi ingat, bagi yang pernah mengambil barangnya orang, de tu najaji ko de mupalisu jolo gaganna tauwe. Palisuangngi jolo gaganna te pertual kasi. Biasa tanamu tu sijakkai. Talani pemeng tanata, taddampengi ka kasi engka tanata pemeng tala. Palisuangngi gaganna te, hadirin sekalian. Upana de mupalisu ero ko engka tanana te muala. Faggone-gone ko matu tana pitullapi, ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ini hanya sementara. Jangan kita mau terlena dengan kecantikan, kemegahan dunia, tomatoakku. Pikirkan kehidupan selanjutnya. Esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Perbanyak istighfar, sikanja'na sempaja toba tapigau, kemudian mandi taubat, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hadirin sekalian, persiapan narekko meloki muttamai ramalang, pada-pada tu narekko melo engka tamu. Aga biasa tapegau puraki mappaccing-paccing. Tentu mappassadiaiki, ka meki pinungngi pella tamutta, meki panre tamutta, meki panre beppa, dan seterusnya. Tentu butuh dana, jamaah dimuliakan. Dan ini sering saya sampaikan. Orang beriman yang cerdas, jauh sebelum masuk Ramadan, dia sudah pikirkan, tomatoakku engkae hadir. Napikkiriki menu uleng ramalang. Sehingga ko tama uleng ramalang, de' namasessa magai. Sudah ada persiapannya. Ada satu kisah yang pernah saya angkat dan sering saya sampaikan. Engka tau jama-jamanna mangoje. Jama-jamanna mangoje. Tapi nacau to sogi ko ramalangngi. Maka nacau to sogi, de'ga, Pak, de'ga najama. Paja mangoje ko ramalangngi. De' nangoje, jamaah dimuliakan Allah. Napodangngi benena, "Addampengika, Ndi, addampengika kasi. Itu ko ramalang iya, pajaka tu kasi mangoje. Nasaba meloka kasi nikmati ramalangnge, metona mangoje, metona kasi mappuasa, metona mattarawi, metona mangaji, metona massikkiri, metona massalawa, metona baca Quran. Siladdaka kasi, Ndi, patuji, siladdaka patuji, addampengika. Pajaka mangoje ko ramalangnge. Saya ke nikmati satu bulan. Masa sula badde uleng nikmati, 11 uleng napanrasa lino. Napanrasa-rasaka lino selama 11 bulan. Masa sula de ulle salaiwi lino. Meloka satu bulan full ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itane ko tauwe, wah, wah, wah. Kenro ko mala dui. Aga na melli werre, na tau peddimo. Aga na melli werre. Aga na melli bale. Naiya parongkosangnge ko ramalangnge tania fato. Matanre biaya magai. Nasaba terkadang ero harga barangnge masuli maneng di ko ramalangnge. Imakkukkuewe, wedding mopa melliki rabbi saya 5000 rupiah. Kaniki 5000 rupiah. Tapi ko ramalangnge, biasa ni tak 20 ni sebbu, 30 ni sebbu, bahkan sampai 50.000, jamaah dimuliakan Allah. Iye atanna Puang Allah Ta'ala, de sisa najambu ko ramalangnge. Jadi kenro ko mala biaya. Aga naseng. Engka rahasiana. Aga rahasiana? Engka tabunganna. Ini sesuatu yang luar biasa. Jarang tau mulai pigau ya. Engka tabunganna. Untuk air tabungan. Untuk Ramadan. Jadi, satu tahun sebelum masuk Ramadan, ya ko jokkai mangoje, nataro 2000 kasi, 3000, 4000, 5000, nataro ko tabungangnge. Untuk apa? Bukan beli mobil, bukan beli rumah, bukan beli tanah. Untuk apa? Untuk bulan suci Ramadan. Jadi ko tama Ramalang, nabukkani kasi, "Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih, Puang. Gennani kasi welli werre, gennani welli bale, gennani warokosok." Jadi ko uleng Ramalang, ongkang-ongkang kaki de gana jauh. Engka mani tau sogie. Mammiliar dina napanrasa-rasa lino. Mammiliar dina napanrasa-rasa lino ko Ramalang. Tau faddi, aga ba najama? Mangaji, massikkiri, mangaji, massikkiri, mabbere jama. Tania patu kanja puasana magai. Nasaba matanya sudah terjaga. Kadere kaya pikiran lino semata-mata akhir dalam bulan suci Ramadan. Kenapa? Nasaba engka persiapanna. Iye di tomatoakku engke hadir ko Ramalangnge kasi tettai to makkare semajama. Kenapa? Nasaba de nengka dipikiriki sebelumnya. Makanya saya mohon kepada kita semua, makanja tu hadirin sekalian, ko engka cedde dana, persiapan hadirin sekalian. Ya ko tamani Ramalang, de na tamaladde masessa, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, ini kami ringkas, Bapak Ibu, narekko natarimani paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Ternyata Ramadan tahun ini napasiruntuni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siruntuni Ramalangnge. Saya teringat salah satu hadis dari Nabi. Makanja ta program ini, program dari sekarang. Makkeda Nabitta, "Man fattara fihi shaiman." Nigi-nigi panrei to mappuasae. Berarti mappabuka asenna. Kana lahu magfiratan li dzunubi. Yaddampengengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala. Satu. Wa itqa raqabatin minan nar. Ipaleppa iyaro to mappabukae pole ri paccallanna ranaka. Dua. Yang ketiga, wa kana lahu misla ajrihi. Yarengngi appalang ri Puang Allah Ta'ala pada-pada appalanna tau napabukae. Yako 100, 200, 1000, 2000, 3000 tau mpabuka, seko toro eganna appalang narekki Puang Allah Ta'ala. Min ghairi ayyantaqisa min ajri syai, tanpa mengurangi pahala orang-orang yang diberikan buka puasa. Makanya tabe taddampengeka. Engka metto atanna Puang Allah Ta'ala. Turi mattabu. Ini seorang pegawai, pegawai kasi. Turi mattabu tacce untuk ager tabungangnge. De na melli motoro, de na melli oto untuk ager, untuk Ramalang. Mappabuka matu. Jadi mappammula 1 Ramalang, lettu terakhir Ramalang. Mappabuka matteru, subhanallah. Oh, mattala nasi kota siaga ganna tau naleng. Natala ko masigi. Mappammula awal Ramadan sampai akhir Ramadan, mappabuka, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuatu yang luar biasa. Maka karena sudah terencana, terprogram, terpikirkan, tomatoakku engka hadir. Iya, ini terkadang tiba masa, tiba akal. Ramalang to engka kadi, oh, tapi ko de tuli mappakkuro minal hadirin sekalian, sisana mappabukaki. Ditanya Nabi, itanai Nabitta, Ya Rasulullah, essona Puang Allah Ta'ala, "Laisa kulluna najidu ma nufattiru shaim." Tidak semua dari kami, ya Rasul, mampu memberikan buka puasa. Tidak semua dari kami. Meloki kasi mappabuka tapi degaga maka, pekkoni carana? Pekkoni carana? Meka mappabuka kasi, meka maggere manu, meloka maggere bembe, meka maggere, degaga maka. Bagaimana ini, ya Rasul? Apa kata Nabi? "Yu'tillahu hadza tsawaba man fattara shaiman ala tamratin." Makkedai Nabitta, iyatu Puang Allah Ta'ala narengngi appalang atanna ri sesena mappabukae, namuni ciddi karoma. Ciddi karoma narekko appalang Puang Allah, pada-pada appalanna ero to ipabukaero. Au syurbati ma'in, iyarega sitagga wae. Au bikasrati laban, iyarega sisinro susu. Jadi yasengnge mappabuka de namakkeda, wah, maggere sapi pi, maggere bembe pi, maggere ami si, tidak seperti itu. Ciddi karoma mappabuka. Ada masalah, Ustaz. Ai, pajaka iya mappabuka. Kan magai. Kutiwika kasi beppa ku masigi, Ustaz, we, de najaga kasi manre beppaku, massi nyawaku. Manengka, messo maneng tau, Ustaz, manre meni ku bolana tena ganrusu meni. Jadi beppaku si ku masigi maderri dega manre. Ya masalah. Ketika kamu bapak bawa sesuatu ke masjid, kita bawa buka puasa ke masjid, ternyata de nanre tau, jamaah dimuliakan Allah. Aja de masalah, kau dapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu. Engka manre beppamu, degaga manre beppamu, maka kau dapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saran saya, amo je tania jadwal ta kan biasa majalah. Oh, malangka sekian, yanu, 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 yanu. Malangka sekian, yanu, yanu, yanu. Amo dena, amo depa natuji asemmu. Appabuka, bawa saja sesuatu ke masjid. Bawa ki pappabuka. Engka manre, dega manre, kau dapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, ada hadis yang pernah kami baca, ini sebagai penutup dari ceramah kami pada kesempatan ini. Makkeda Nabitta, "Istaksiru fi min arba'ati khisal." Wattungka jitu pegai dallele, dallelena maffakkoro magi supaya kan mateddekki daripada degaga dallelena. Bicara kosong asenna, makanya upegai dallelena. Makanya kalau saya ceramah, upegai itu ayat nagi, mega tu hadis nagi, supaya matedda iro fappinedditta kada bukan bicara kosong. Makkeda Nabitta, "Istaksiru fi min arba'ati khisal." Engka eppa passaleng pamegai di bulan Ramadan. Dan ini sering ditinggalkan. Eppa pasal, tapi saya istilahkan ini zikir. Ini istilah saya, zikir. Eppa sikkiri tapamegai. Makkeda Nabitta, "Haslataini turduna bihima rabbakum." Dua sikkiri napoji Puang Allah Ta'ala ri uleng Ramalang. "Wa haslataini laginan lakum anhuma," dua to sikkiri tapoji ri rupa tauwe. Jadi dua untuk Allah, dua untuk kita. Jadi dua Puang Allah Ta'ala, dua untuk kita. Tentu makkutanaki makkeda, kega nero dua, Ustaz, untuk Puang Allah Ta'ala, dua untuk kita. Yang pertama, ini untuk Allah, fasyahadatu alla ilaha illallah. Pamegai syahadatta di uleng Ramalang. Satu. Yang kedua, wa tastaghfiruna, tapamegai istighfarta. Jadi syahadat, istighfar. Ini untuk Allah. Sedangkan untuk kita, yang pertama, fatas'aluna Allahal jannah, pamegaiwi paddoangemmu millai suruga. Pamegai paddoangemmu millai suruga ri uleng Ramalang. Yang kedua, wa tata'awwadzuna bihi minan nar, pamegaiwi illau allinrungemmu pole ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ustaz, pekkogi sikkiri'na, de uwapala iro sikkiri'na ro. Pekko yaseng sikir syahadat, sikir istighfar, minta surga, berlindung dari neraka. Aja na mupusing. De engka sikkiri, cicemmi tabaca tama manenni. Cicemmi tabaca tama manenni. Aga sikkiri'na? Ini sering kita dengar dan sering kita hafal. De minang kena ipahang. Maka itulah sesuatu yang dianjurkan, yang harus kita perbanyak. Tega ero. Sikkiri'na seperti ini. Asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat asenna. Wa nastaghfirullah. Istighfar asenna. Nas'aluka ridhaka wal jannah. Minta surga asenna. Tamani ro tellu. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tamani eppa. Cicami tabaca tama manenni. Asyhadu alla ilaha illallah wa nastaghfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ini bukan lagu-lagu. Ini bukan nyanyian, tapi ini zikir, hadirin sekalian, yang harus kita perbanyak di bulan suci Ramadan. Terakhir, sebelum saya turun dari mimbar ini, mungkin pertemuan kita subuh ini terakhir dalam rangka memasuki bulan suci Ramadan. Dari lubuk hati saya yang paling dalam, Bapak Ibu, selama kami berikan ceramah di masjid kita ini, mungkin ada sesuatu yang tidak layak, yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu. Dari lubuk hati saya yang paling dalam, melo dampengnga maraja ri idi maneng, mulai dari cappa kajeta lettu cappa gemmetta. Taddampengika tomatoakku engke hadir, yakko engka pale atassalatta ko iya, jauh sebelumnya saya sudah maafkan. Bapak Ibu sekalian, tidak ada dendam dalam hati. Bersihkan hatimu, sucikan hatimu, hilangkan penyakit-penyakit hatimu menjelang masuknya bulan suci Ramadan. Harapan saya, turi siaddampeng-dampengekki tomatoakku engke hadir, siaddampeng-dampengekki jamaah dimuliakan. Terima kasih kepada para panitia yang telah memberikan kepercayaan kepada kami di masjid kita ini untuk memberikan siraman rohani. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang berlipat ganda di sisinya. Amin. Kita tutup majelis kita saat ini bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.